Mae amser i fi gael studio audience i fewn. Ti'n meddwl? Wel, di trim digon ydi. Dwi eisiau fatha 5 neu 6 ideally. Helo a chroeso. Gareth ydw i a hwn ydi chat show fi. Gareth. Mae'n chydig fel heno, ond heb y sob stories, perfformiadau cerddorol awkward a backdrop glamorous o Lanelli. Heddiw dwi gael cyfweld boi off heno, Gerallt Pennant. Cyw! Croeso awr, ti di mewn? Hei, Iawn boi, sy'n mae Gareth? cael dy gwrs na. Dwi wedi gwneud. Bach yn oer, yndi? Di bach yn gas ni does. Mae pobl yn abo chdi, fel boi na sydd yn mynd i book launches a gerddi a bethau. Ond, mae deryn bach wedi dewch dda fi, Gerallt, bod chdi boi rili diddorol pan ti ddim ar teli. Be am y trio reinventio'r delwedd mae pawb yn abod. Ie. A dangos i pobl ifanc adra faint o cool ydi Gerallt Pennant yn bywyd gywir. Ti eisiau chwarae gêm i ddangos i'r kids bod chdi'n boi cool go iawn? Ia, tid lain ta, tid. Dwi'n mynd i enwi bloda, beth dwi eisiau chdi wneud Ie. ydi rhoi'r enw Lladin ar y bloda. Tid anw ta. So, gyda fi jingle bach. Gyd i join i fewn os ti isio. Ti'n rhaid canu pethau poeni. Hwn di jingle. Beep bap booty pat beep beep Gerallt Pennant yn enwi bloda. Yna'n graphics yma na? Oce, ti'n barod? Do. Llygad y dydd. Belis perennis. Ia. Belis perennis. Mae'n dani. Pidyn... Pidyn y gog. Pidyn y gog. Pidyn y gog, ti'n meddwl, Gareth? Pidyn y gog. Arym Italicum, ia? Ia, na fo. Neith o tro. Oh, pidyn y gog. Pidyn y gog. Pidyn. Ti wedi gweld yn rhaid? Dwi wedi gweld pidyn. Bydd acer planhigyn, pidyn y gog. Gad fi compwysio hyn, sorry. Na chdi. Paid a gynnar o fi. Na ddigon yna, ia. Speciality chdi ar heno di book launches. Wel, dwi wedi bod i amball un, do. Launchad llyfr. O, diolch Sianed. O, dyma ni. Diolch, Sianed. Doniol. A dwi wedi hyrwyddo fe chdi? Elli di allan hwnna allan? Gallaf. Gareth. Hynna'n gofiant Gareth. Doniolach nag unrhyw lyfr fi erioed. Gerallt Pennant heno, ydw hynny. Ia, a da ni efo hwnna gamga wan. A yr ail sylw fan hyn ydy, eto 5 seran, nes i grio. O, be ddigwyddo ti? O, fi ydw hynny hefyd. Ia, Gerallt Pennant heno. Ti eisiau mynd amdani, nawn ni gyd i gymryd drosodd wan. O, ddifri wan. Serious? Cym di drosodd? Be, fel sôn i ar heno, lle? Fel sa'ch di ar heno, da ni plas y weddw yn y gwybod fan'na. Nac i plas glyn y weddw. Plas glyn weddw, so os ti gallu gwneud pys y camera, a dwi di sgwennu llyfr. Iawn. Ti am roi ciw mi? Cyw. Croeso i blas glyn y weddw, Llanbedrog, a'r llyfr gwych sy'n cael ei gyhoeddi mae hyn yma. Gwych. Hynna'n gofiant, mae Cymru wel, mwy na Cymru, dyd y gwir. Mae Ewrop, y byd, mwy na hynny, mae'r bydysawd wedi bod yn aros am y llyfr yma. Hanes y creadur hyfeddol yma, Gweddwygoedd Borneo, sydd bellach yn rhan... Be nes di? Creadur? Ia, creadur yma o goedwigoedd o bellafoedd Borneo sy'n bellach yn rhan hanfodol, anatod ac anhepgor o'r bywyd Cymraeg ac wedi cyfoethogi cymaint i'r bywyd Cymraeg dros y blynyddoedd. Mae'r ffaith bod ni yma, nid yn unig yn gweld y llyfr yn dod i ola dydd, ond yng nghwmni Gareth yr Oran o Tang hefyd. Gareth, y peth cyntaf sy'n haroi ydy, wel, y gymaint o bobl, gymaint o dy ffrindiau di, a dy deulu di, a dy gydnabod di, sydd wedi dod yma i blas glyn y weddw. Be sgen ti di drefnu ar ei cyfan yno fel adloniant fan i gyd-fynd efo cyhoeddi'r llyfr yma? Adloniant? Ia. Be fel celt neu rhywun? O, os dyna'r math o fiwsig rhaid o ddant, ia, pam lai. Gynna fi chapter am celt. Oes? Oes. Wel, lyrics celt. Nath o helpu biffio fo fyny. Ia. Be nath o gymell i sgwennu fo ta, Gareth? So nes i dechrau sgwennu amdan pan gysi fo eni, ond i'm yn cofio hynna. So nes i ofyn wrth mam, a wedyn nath hi rhoi details iddo fi, so nes i just copy-paste yr email hwnna. Wedyn, mae'n mynd all the way trwy bywyd fi fyny at pan nes i gyfarfod Gerallt Pennant. Nes i bwyntio fy hun, hwnna dwi'n ei copi. Os da chi eisiau copi, da chi tu fi, a na i bwyntio copi am 5 ceiniog y tudalen. 5 ceiniog y tudalen. So, 5... Dwi wedi gofio hynny gyd wan, do. 70, 150, 27, 50... 37 pint a 5 ceiniog. Os da chi eisiau
dod y papur o pwynter eich hunan. Na fo. Na i wneud am tenag. Na ni o Blas Glyn y Weddw Llanbedrog yng Ngharad nôl ty ti yn y stiwdio Foethus yn Llanelli. Diolch am helpu fi launch y llyfr. Gyd i fynd o'n. Gareth, diolch i ti. Diolch. Gyd i... Tgwrs o fanna. Neis cyfarfod chdi A, eto. chdi Gareth. Diolch yn fawr iawn i ti. Bob O, lwc ti efo- eisiau gwyddo llyfr gwi? O, Ti fo bigo? bob amser. O, just E9. Gerallt Pennant. So, ideal. Ia, diolch Gerallt. Hwyl ti? Ta wan. Clap iddo fo. Wel, am gwr bonheddig.